RM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta juez hekojoja'ỹra rehe. Peteĩ jey Jesús omombe'úkuri ñe'ẽmbojoja he'íva oĩhague peteĩ juez hekojoja'ỹva avei peteĩ viúda ojoavýva hapicha ndive. Heta ára upe kuñakarai ohókuri juez rendápe pytyvõ rekávo, ndoguerekóigui ambue ojeroviaha. Upeichavérõ jepe, ndoikói mba'eve. Ipahápe pe juez oipytyvõ chupe oho py'ỹietégui hendápe. Ñandejára hekojoja, imarangatu ha ñanderayhu oipota jajerovia hese ha ñañemboja hendápe py'ỹiete opa ára. Ñandejára ñandekuaa oikuaa ñane remikotevẽ. Oipota ñamombe'u chupe ñembo'e rupi ñane remiandu umi mba'e jahasáva iporãva térã ivaíva. Ñandejára ombo'u va'ekue Ita'ýra Jesucrístope omano hag̃ua kurusúre. Jajeroviávo Jesús rehe jaguereko salvación ha vida eterna. Ejerovia Jesús rehe. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.